Ныртӕккӕ та байхъусут ӕмдзӕвгӕ Ирон ӕгъдау, кӕсы Зассеты Лизӕ. Ирон чызг ӕмӕ лӕппу, ирон чызг хъуамӕ уа ӕгъдауджын, йӕ хистӕртӕн кӕна лӕггад, уый хъуамӕ уа уӕздан, ӕфсармджын ӕмӕ дзы уӕд уыдзӕни кад. Хӕдзармӕ исчи дуар куы хойа, чызг хъуамӕ ма лӕууа гӕппӕй, ӕддӕмӕ акӕса нӕлгоймаг. Фыдӕлты гъдауӕн сафӕн нӕй, фӕлӕ сыхаг кӕнӕ ӕрдхорд куы ӕрбахона хӕдзармӕ фыд, ӕнӕмӕнг ацӕттӕ кӕн хойраг ӕмӕ сӕ разы ӕвӕр фынг, цӕмӕй дӕ алчидӕр уӕ разы, цӕмӕй дӕ хоны ӕгъдаудӕттӕг, зӕрондӕн ма ахиз йӕ разӕй, фыццаг уал уымӕн уӕд фӕндаг. Дӕ разы уагъд бандон куы нӕ уа ӕмӕ куы рбахиза зӕронд, дӕ бынат ратт, дӕхӕдӕг алӕу ӕмӕ йыл ма фӕкӕн фӕсмон. Кӕй кӕныс уый бӕстон куыст бакӕн, уал кӕддӕр фӕлмӕн, рӕдау, ныхӕстӕ рахӕсс-бахӕсс ма кӕн, дӕхи фӕкур ма кӕн фӕлтау. Куывдмӕ, чындзӕхсӕвы, ӕмбӕлы, ӕрмӕстдӕр къабайы цӕуы. Ирон касты чызгӕн ӕмбӕлы ӕрмӕстдӕр аив кафт кӕнын. Лӕппутӕ хъуамӕ уа ӕхсармджын, тӕппуд уӕвӕн иронӕн нӕй. Ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа амалджын ӕмӕ хъуыды ӕмӕ цӕрдзӕн уӕд фӕрнӕй. Хъӕбул кӕддӕриддӕр уыд адджын, Хъӕбулӕй мачи фенӕд рыст, фӕлӕ лӕппу цӕмӕн у кадджын, лӕппу ныййарджытӕн у ныфс. Куыд ын кӕна дӕ хистӕр уайдзӕф, куыд куы дӕ бафхӕра уый рӕстӕй, хатыр-иу ракур ӕмӕ уайтагъд фӕстӕмӕ макуы сдзур мӕстӕй. Куы кувон хистӕртӕ хӕдзары, уымӕн зӕгъгӕ сӕ разы лӕуу, фӕлӕ йӕ зон, арахъ лӕгмар у, арахъхъ ӕлхӕд кадджын нӕу. Уыцы мавгон, ӕнхъӕлмӕ ма кӕс, куыстуарзаг у ӕмӕ цӕрдӕг. Ӕвзӕр митӕ дӕ сӕрмӕ ма хӕсс, лӕгӕй-лӕгдӕр кӕндзынӕ уӕд. Мӕ зынаргъ чызджытӕ, лӕппутӕ, ӕнӕмӕнг бадарут зӕрдыл, нӕ фидӕн сымах стут, нӕ хуртӕ, ӕмӕ хъуыды кӕнут.